Kaikhun kha khou kana ganv thaumei hei, pastor pari ra thau rap the paeng ta rap. Pastor pari ra thau rap paeng ta rap. Paeng panmei tei tei swsi kum ra khou hei. Tabui swna cho twna than tiki, pastor tuang pari tei boring sw e, king nimei hei tei. Guli gulaengna swsina bam bammei khou tei zaengna khat thu, kadat datna mei nan swsi thau punimei bam ra khou kapui rui na, kana nunc kuan khou suaina kapi bei kai lana tanglumlou rap tiki ngana hei kalung dam khe twni, try na king wan rap twna hei. Meic guayna khou thay nimei hei kapui rui kana nunc kuan khou tabui cho tanglum kamei tei hei hei. Aniu lungning khou thay ni pi za the. Ravkai piang pat dat khou abung, nang ma rui nang khou saloumei lat tei kum tuang da. Nang swsi bammei khou rui swsi tanna, Ravguangc tuang latkaeng, pastor tuang latkaeng hei ti, lung guna king kamei tho twna sa tiki, apui rui sana, nang swsina kalung gay thei pastor kabangbi khou rui ra thau ta tiam tiam ban thena sa e na ni. Kumna kabangbi khou rui ti ra thau ta zihna king pi maeng sw nung de twna sa e twna. Church kha khou ni twna, zauklai hei swsi hak ra pi za the. Kum ra khou thu, Presbyterianmei tuang church leader guay hei guang kariu the tu, arammei church khou hei, kumna zumei tuang zauklai guay hei, sw kasina, strong guayna hei sw katuak the, kum khou tu twna kaphianmei kang khou, deacon board guay, leaders guay guangna kaphianmei kang khou, karamhmei leaders nunc ni sa ta tu e. Aniu Presbyterianmei tuang church thu, Ravguangc rui ningmei, lungc khou mi hei pat bam tuang the, Ravguangc tuang ningmei nai tei nei zaeng rui na, zauklai hei bam bam kan diu. Ravguangc tuang ningmei lungc khou bam bam tuang nina sw katuak ni katuak bam diu, kaniw sw nimei tei sw bam di tho twna, ganlou the tu e. Catholic Church khou guang dat pi ganv khou zauklai guay hei, kaduai Catholic Church ni guang dat pi za the. Ra thu Catholic Churchmei nunc kakhan the tu, kum khou tu mei thu, mei tuang zauklai tei kathau in khou tu. Mei zauklai nunc the, dui sw lip ma swluailoumei the nuh plak khe twna. Dui khun daihmei chaulou pi za the, karuh hung le dat tap dat tap kai kha. Kummei ki zauklai guay hei, kha kanei thu dat kaina dui lip luai the ki, tingsaeng the ki, zauklai guay dui zaek thay thau the tu ni. Mathang mathang. Na zauklai guay mi tuang Catholicmei tuang dui khun khou kiu, dui zaek ma zuang ra riak as. Mei ni nuh mak ki do, kum tuang sui the tu. Gay puni chona kaniw bam bammei khou kiu. Lutheranmei tuang church hei phian the tu ni. Mei nunc tei hei, sw khou tei the thu. Mei hei zauh likli khou nuh the tu. Mei hei pu saek sailou lana tizangmei gay pang de the twna. Zauh likli khou poison leina lou lana swlou pi za the ki. Mei zauklai nunc kiu, ravsic tuang lani thaymei tu ni. Zauh likli khou naimei poison kiu zang di ki thei mak nga zauh zang ba rap the ta. Mura khou ba mak khou sianamei khang chuang thu, zauh ba rap tiki siana sui the, si sui the tu ni. Hei, mei thu kum khou tow bam tiki Baptistmei church hei, bau hak pi za the. Mei nunc ta thu tii bam mak khou tu thu aniu khou nai hei the tu ni Baptistmei khou. Aniu khou nai, kum ma sw nina ta tiki zauklai guay ta kau kadoi guang the tu ni. Zauklai guay le khou guang tho twna. Baptism class la puni hei the tu ni si. Ni the baptism class chap sana teaching e pastor e tii kai pi za the. Tii luailou rap twna class e luai rap twna thuan thu duilou pun thena. Duiluplou lana zauklai guay ta pat pat rap tiki ravkai guang dam khe tu ni si. Easter Sunday le Christmas khou na guang the twna zauklai guay. Mi tuang policy hei Baptist Church khou gay thang members guay khou nai ta ni. Sei ni campers guay khou guang Ravguangc ta thuanc kuna, aniu neihlana, Ravguangc hymdaihmei khou, aniu sei hei kalu kala sasuanna, tat kei kamei ta howmei ganv khou Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e. Youth camp tat pisik, ringh bam tuang cham dinc pisik, alungning khou mpeyna emotional swmei tuang, amikdui kai mak ngam makmei tuang kaganv e. Sei mi tuang camp khou ni twna, Ravguangc zanc khou neihlamei mikdui, lunghlaic guangmei ta howmei khou neihlamei mikdui, Poubauhmei Jisu Khrista ta karingh baihmei kaipouc swna laalou kummei khou neihlamei mikdui mpeyna kai the. Campers nunc, Ravguangc zanc khou lungning bakna mikdui kaina kalum kummei lulung tei howlouna mpeyna Ravguangc ta thuanc ku e. Sei rui na nangniw tuang saengtat, bumaengh saengtat de kahow pei zaeng khou rui na, Baptistmei church khou duiluplou kummei zauklai nunc de kum riu tu tuang. Camp luai thena taw thu Christmas ganv khou guang dat khang di the twmei tei suk ai mak khe. Kummei tu the Baptistmei church tuang zauklai tei nangniw ta puni. Sei duina na, meic guayna le kathay chamlou khang, alungning khou ai rui chamdanv guangmei tuang Bible bam hei, Latdiutatmei 2 tuang 36 khou rui na deina 2 nganvna hyloumei tuang Bible bam hei pak keymei kang khou latkaeng kathumhna ning pat e mi kiu thu, depraved, delivered, devotion. Kanganv tangc a kasiamh dat nuh makmei tuang lulungc khou sina lungcloumei. Kasiamh dat nuh makmei tuang lulung khou sina kanganv tangc a si keyloumei tuang lulung khou lungc bammei hei maansei nana aniu e twmei ha. Mi tuang Bible bam pa pa pi ganv khou how e. Hei di kamv kha sina lungcloumei nunc tei ha, Ravguangc rui thuak palou kan e twmei ni mi tuang Bible bam khou rui how e. Ravguangc rui thuak palou kamei nunc ta lungc gutna Poubauhmei Ravguangc khang rui na kaniw guay ding kan e twmei how e. Mi tuang Latdiutatmei 2 tuang 36 khou rui na, riakdeina 2 lungc khou Jerusalem tuang phuamling kasiamh thauloumei khou kazauh kamei tuang members nunc tuang lulung ta, meic nunc khou suang kamei tuang bumaengc mai ta, asei hei aniu tuang church khou ni tiguang dat khang nai e. Kathiak kathiak rui na tiguang khang karam bam nuh e tiki, aniu tuang church khou mi tuang mai tei suang khou da khou tu tuang nai tu de tha. Aniu Ravguangc kut gutna, Ravguangc hym khou, Ravguangc tuang bumaengc rui na taanv swlou khang kalum huayneymei le kahouh dat khang kage nai e. Latdiutatmei 2 tuang 36 khou rui riakdeina 2 tei Bible bam asaekc ai kum pa palou ni e, meic guayna zauc cham tho. Hei zaeng rui, Ravguangc rui Poubauhmei khatni Khrista tiswloumeipu kiu, nangniw rui cross khou thaengluai kanmei Jisu tei the twmei Israelmei nangniw thay o. Meic nunc ti hei, meic nunc hei ta sw pwkhou lungh kabiu the. Kumna chana thiu, aniu tabui sw nina cho twna Peter khatni baihmei latdiutatmei guay khou tei sa the. Peter rui kaniw khou sa the, nangniw paap guay kuaklou khang, nangniw lungc layna Jisu Khrista zanc khou duilou bo, kum pwkhou Ravguangc tuang kaipat Bumaengh Nthanmei tiilou puni. Kalam thu Ravguangc kamei rui tii ni twna nriatloumei hei nangniw khang, nangniw nac nunc khang, khatni duh thangc bammei Poubauhmei Ravguangc rui kakhou guang khang kawloumei guay khang e. Mi tuang Bible bam asaekc hei pareymei kan khou, alungning khou kaganv kathuicna strike swna bammei tuang latthan hei, Brothers, what shall we do? twmei the. Mi tuang latkaeng hei aniu tuang Centre Church khou amuang khou rui gayna nangniw sw kan the. Youth tuang sei hei Bible study ta keyna bam khou mi tuang latkaeng hei gayna sw the. Chana thiu, aniu tabui sw nina cho twna thanmei tuang latkaeng hei sumna kha, isam sammei tuang latthan swna kum ti kum khou na twna samei tuang latkaeng ramh mak bam khwan e. Mi tuang latkaeng hei tabui khou rui patmei tuang latkaeng cho twmei kan khou hei, karuh khou hyloumei tuang latkaeng ti zauc keymei kan khou hei tei sw pwkhou lungh kabiu the. Ravguangc tuang latkaeng khou kaniw tuang lungning tei ramh khat rui guna kaphang da kumna mi tuang lungning khou tei nangmei pat the, sumei pat the, suai the twmei tei kaniw realize sw the. Kummei kan khou aniu kum khou na cho kummei tha, aniu tui tuang sw na cho twna samei tuang thang rui patmei tuang, solution phumei tuang, ramh khat mi khou rui duak panuhmei tuang kasaeng nai puni bo twna thanmei tuang latkaeng bam khwan e. Meic kumhmei tuang situation ha, Poubauhmei Jisu Khrista thow cho twmei kalun thay lana, nang thow cho twmei kalun thay pei maansei na khou rui na patnimei tuang lungning e. Ai rui na puanhmei anahpui ta nangniw meic guayna rui thay e. Mi na lungc guangmei khou alungning katuakna bam bammei, ryanrana bam bammei khou rui na 2019 khou, nganvna hei tingkum khat pha sang makpui ganv khou Nicanor ana alaumeipu ha, kabang kazi thay mak lathuan ganv triu ra param kang khou kathang thau ra twmei kang khou, alungning khou ai rui kakhan pat kamei tui cho tu the, ana ganv thaumeipui kumna mi na ni kumna kathang dat lana suai dat pan di ke. Kummei the ana latu lak nimei, meic sw lak nimei na ganv nei hei, meic ganv nei bam pan ni di ke. Ganv thaumeipui na ramh nga Nicanor ni kum pan di ke twmei, guang ra twmei kang khou ngana ta pual lana ai mi tuang room lung de kau ranna kau thau the. Ramh sw da nuh tuang khe sarin tuang di the. Pulai luai thi ke twmei hei meic lungning khou guang the. Kating khou rui ngana puan the. Kaikhunmei nunc duang lana car khou rui thou key the. Trevi Hospital gu rey the. Nuh mak khe Mother's Care key da the. Meirang Leira tuang hospital key lana khou tei treatment guang the. Mei tuang Bible pa towmei kang khou hei, Alungning khou akhang saeng baihmei maek khe twmei kakhan patmei hei, ai ana ganv neimei kumna suai rap kanimei tuang lulung di thi ke. Akhang saeng baihmei maek khe, ai rui na ana ganv thaumei kathang kathangna guang kamei thiangna trap ramna ta aloumeipu kathang guang dammei thu, kamei suai dat kan param thi ke twmei hei, alungning khou pakhat guangmei tuang, lou kamei tuang kadanmei naimei ta, asei hei mi tuang Bible bam khou pa dammei kang khou, mei ti khang suang buna Israelmei guay, Jihudimei guay khou kaniw ning patmei hei, neih khanungc Jisu ta thaengc luai o twna kauna bam a, neih khanungc Jisu ta thaengc kan pi ganv khou, api Jisu ta zauc lana api kazinna kumhmei mu ni twna kakhatlou kummei, Jisu ta sianglou kummei, sei thu Ravguangc rui nang ruh khou mi tuang siang di kei tuang the, nang ra ram o chana ra e twna kau tu bam pi zaeng khou rui na, ai rui na kakhatlou kamei guay, sa pat kamei guay tei suai the, ai rui thaengc luai kamei, thaengc luai khang kau pat kameipu tei Messiah kiu rap e tw ti thu, Jisu paap kuakloumei, kuaklou khang guang rapmeipu e tw ti thu, luai the, akhang saeng baihmei maek khe. Hei zaeng rui na apostle nunc, Jisu ziap nunc, chana nunc, akumh khou na kum ti thu aniw khang saeng tiilou na ro twna kawmei khwan e. Mi tuang khwan khou tabui cho twmei hei, kakhat minna kakhei pat khan kei pi ganv khou ha, kaniw tuang khuay kalun thay patmei e. Mi tuang khuay kalun thay patmei tabui cho twmei hei, zauc minna zauc kei pi ganv khou Jisu ta laalou mak ge tw ti thu, Jisu ta cross khou thaengc luai pi zaeng na khou rui na mei kuam tat puni twmei ti rap makna, ai hei paapmei ding ke, Jisu rui cross khou guangna theiloumei hei apaap kuaklou khang ding ke, kakhou lwmloumei ti thu ai thei kan ding ke twmei hei, atuang total depravity ta, kanganv tangna si keimei ta, maansei rui kasiamh dat khang kasaeng khat chana maekmei tuang, ramh kakhou nganglouna gaymei dat nuh khang kasaeng nai puni twmei khou, phu pat dat nuh makmei khou, Jisu zay na rui na, ata kasiamh dat nuh ma, zay kariu dat nuh ma, kuakloumei laatow dat nuhmei tuang panty khou guang ding the ke twmei tei realize sw patmei, kau patmei tuang latkaeng bam khwan e. Asei hei, Poubauhmei Jisu Khrista thow cho twmei thay mak kha. Jisu Khrista thow cho twmei hei minna thay makmei maansei rui na, karana kata zauc lana kamei thow cho twna thay pat khang sarin param kung le. Jisu Khrista hei thow cho, cross khou guang theiloumei tabui zaeng rui cho twmei hei, lungning sing thana lungning kabiuna Jisu ta zauc pi ganv khou rui na, nang tuang simei kaguay tei kalun thay pat tuang e. Nang hei paapmei the twmei kalun thay pat khang e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross ta zauc mak a, nang thow cho twmei khat chana thay ngam na tuang e. Hei zaeng rui aniu tuang lungning khou, ai thu gaymei, ai thu simei taanv tamei twmei aniu khou mei kumhmei tuang lungning hei gayna guang tuang. Na Ceylon Youth Camp khou ganv khat rui thanlou e, chabuan khat rui than guang e. Aniu rui na kachak kaanv ngam ni ma, mpeyna kachak kaanv simei, ley simei, duak simei, daic liangmei tuang paap ki tabui cho twna than guang pun. Tabui tuang paap ti cho aniu duak si liangmei. Mi tuang question howmei ganv khou alungning khou ai kakhan patmei ha. Mi hei tha bulamei paap tei lan cho twna ai kakhan e. Ramhmei tei kaihowmei paap tei lan ni. Ramhmei tei meicdawmei paap tei lan ni. Zauc keymei kang na meicdawmei paap ni Ravguangc rui kuaklou bam dat tuang. Kaihowmei paap ni Ravguangc rui kuaklou dat kan tuang. Meic lu lungcmaimei ta ni Ravguangc rui kuaklou dat kan tuang. Ravguangc rui mi tuang paap kaguay kuakloumei kaguay tu hi keylouna nai bam pi ganv khou hei, tabui tuang paap ti cho ai mi thu daw mak nuh mak pi zaeng rui tabui tuang paap ti cho kuaklou khang kungmei. Mi ai kaganv guna kakhanhmei ki tabui zaeng khou rui cho tw tha. Laareymei tuang class khou tei tiguang kamei tuang question ti daw dat khang kaganv maekpui zaeng khou rui na zingbangclou thangc lana thuan duang daw dat twna. Na mi tuang question ti zauhmei kang khou alungning khou Ravguangc tuang latkaeng khou rui na kachuloumei tabui cho ti the. Karana kata ningdaihmei tuang paap ta kung liang the. Karana kata biu de, than de, chum de. Ai ta thu Ravguangc rui zianmei ni kalam thu atuang kheiliak lulung hei. Ai meic rammei kumna simei khe twna. Karana kata ningsui kamei tuang khuay paap khou tei duak pat dat khang kung e kalam thu mi tuang baanv khou ravsic twna Ravguangc tuang baanchara rui chaguan kamei hei daih riu swmei tuang paap khou rui. Ai hei the. Ai hei tingmei di the. Ai hei thanmei di the. Ai hei thuimei di the. Kalam thu ai meic lu lungcmaimei ke. Church khou ta discipline swlou mak ke. Ten Commandment ti ai action swna taanc pat mak ke. Alungning khou ai ngang khat ta swluai sw tian nimei chwn mak ke twna kakhanh bammei tw rui na Poubauhmei Jisu Khrista kamei guang theiloumei akhang kabah nai hak ra mak ge twmei tuang lungning phungmei le khatna re. Kumhmei zaeng khou rui na nang le ai lamchat adih gay bam kan diu kummei ki akhang Jisu kage nai twmei Ning pat mak san thu, aniu khang guang tang makmei suaimei peyna nai. Maansei tuang lulung hei zauc keymei kan khou, ramh guayna khou hei mi ti bam bu e. Sei hei, aniu meic guayna thaylou nimei ha, paap twna samei hei, area khanna khou ramhmei aniu ta taanv swmei hei. Rom 3 tuang 10 khou rui na 18 tei pak keymei kan khou, aniu tuang lamchat khou, there is no one righteous, not even one, twna sa bammei hei, aniu tuang character ta sa tuang bam khwan e. There is no one who understand, no one who seeks God, tw bammei hei, tabui ta sa tuang sa, aniu tuang lungning ta sa bam khwan e. All have turned away, together they have become worthless, tw bammei hei, aniu tuang lungning ta sa tuang bam khwan e. Their throats are open grave, their tongues practice deceit, tw bammei hei, tabui ta sa tuang cho de, aniu tuang lat ta bam khwan e. Their feet are swift to shed blood, ruin and misery marks their way, tw bammei, tabui ta sa tuang cho de, aniu tuang phay rui taanc bammei paap ta sa tuang bam khwan e. There is no fear in their eyes, kaniw tuang mik khou pingmei mak ge twna sa bammei, aniu tuang mik ta bam khwan e. Paap twmei hei, aniu khou guang rap twna, aniu khou nai bam rap twmei khou hei, mi tuang paap ta phungna guang rap twmei khou hei, bang khou lungc pat rap twmei khou hei, nang tuang lamchat khou ni, nang tuang kheiliak khou ni, nang mik khou ni, nang lungning khou ni, nang phay khou ni, nang bang khou ni, mei tuang pumc khou paap rui na taanv sw makmei tuang part khat sa nai dat mak khe. Mi kumhmei tuang lulung khou tei sei hei, aniu kaina lungc bam rap twna, thau rap twmei khou hei, thow rui ata zay kalailou dat ni, thow rui ata kasiamh dat ni twmei tuang lungning ti e. Mi kumhmei tuang lungning tei, Jihudimei guay tei ning pat rap twmei kang khou, brothers, what shall we do? Chana tiu, aniu kum khou na kummei the. Aniu tuang paap guay kuaklou khang thei, theilou kummei pu ri khou kalun thay mak nga swluailou tuang tu, aniu kum khou na cho twmei kang Peter rui na, lunghlaic tho, dui khou baptize sw tho, Ravguangc tuang Nthanmei Bumaengh nangniw laatow puni. Mei tuang taanv tei talou rap twmei kang khou ha, sei hei, aniu rui Bible tei pak keymei kang khou, aniu zauc keymei kang khou, kumna lat baihmei mpeyna ni salouna, mi meic simei nunc khou keylou nimei dandi khou rui pakduak la tho, twna Peter rui kaniw ta katiu the. Kaniw meic mpeyna kalat tei lwm the, kumna duilup the. Mi nungc tei meic 3000 dau kaniw phuam khou haplou the. Ravguangc tuang Nthanmei tuang latkaeng ruiloumei ha, suai the twmei hei bahap ta pat rap twmei kang khou ha, meic nunc kaguay tei hei Poubauhmei Ravguangc rui na thuaklou the, kaniw ta kanlou the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross khou keyloumei tuang zei tei rui na kaniw ta kanlou the, thuaklou the, justify swlou the, ravchaptatmei tiswlou the twna sa bammei hei tabui cho twmei zaucmei na zauc keymei kang khou ha, aniu tuang lulung ta paap tuang lulung e. Aniu hei paap khou luplouna thei kanimei nunc e twmei hei, aniu ta tiningtow patmei le kazauhna, mi tuang paap tuang dandi ta nangniw laatow nimei nunc the twmei tithayloumei le kazauhna, mi tuang dandi tei taw tii ni thi kua twmei phaan khang, nang le ai tei hei paap talou zat zat makmei maansei kumna, Ravguangc rui khiu than cham thanloumei ta re, deliverance tw bammei kiu, thuak paloumei tw bammei kiu hei ta re. Aniu sei hei lunghlaic pi kang khou, taanv si taanv rau taanvmei kang khou, kalai guang dammei kang khou, kalai bammei hei maansei khang namei, mei chabuan guay khou, Siloam camp khou salou kummei the. Nang le ai rui kalai guangmei hei meic nunc rui meipu kalai ding the, meipui kalai ding the twna salou khang kalai tu ramh e. Nang rui kalai bammei kaba thu Jisu ta kalun thay khou rui, nang thow cho twmei kalun thay khou rui, Poubauhmei Ravguangc bia thangc ngalanc guang dana lunghlaic puan thanmei tei, mi tei kalaimei tei Ravguangc khang kalai tuang de, akhang kalai tuang de, meic ganv khat rui zauc lana mei na tei gaymei ta kan ding the. Siloam tu kalai hak ding thi doi twna sa khang na, Ravguangc rui pak kuaklou kummei tuang paap tei nang pam, nang rianmei rui, nang tuang phuamling rui, society rui, kaikhunmei guay rui thay kan ni di, amu zat ni tu ramh e. Ai rui tangkhuay ta maloumei paap tei Jisu rui kuaklou the tw bam sini, akai kaikhun khou bam bammei nunc rui thu kuaklou e twmei ti thay twmei, mi tuang paap tei ningtow bam de kum tibi zaeng khou rui, lunghlaic guang tangmei pui pu ta nganvna sei hei, aniu guay rana bam e, as, thau rey khou thu ni, charyn bram sw si ta doi. Charyn bram ba balou tuang thi doi twna rana bam e, kamei rui swlou kamei taanv si guay tei ningtowna ra bam de ke, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kuaklou the tw ti thu, maansei ram kuaklou ti ramh mak ge. Meic guay rui ningtowna ra bam ti sini, Ravguangc thu ningtow dat lak khe tw tuang se. Mi ta rui Ravguangc rui ravchaptatmei tiswlou the tw bam kiu. Kandihmei guay rui Jisu guang mak sa, nang thu kumna taloumei pu di nai twna, Seitaan rui ni nang thu kumna taloumei pu thine twna aniu lungning khou kasulouna bam nuh e ki thu, ai rui Ravguangc tuang zauzian bam paeng khou guang ding rap twmei kang khou thu, nang tuang paap tei thu mi nungc tei rui ai kuaklou tang the kummei zaeng khou rui mei tei thu ai thay dat mak khe. Sa bam kaniw, ai nang tuang paap kuaklou kan the, nang paap taanv makmei le khatna Poubauhmei Jisu Khrista zei rui na aniu ta khiu thanloumei ti hei justification ta. Mi tuang justification ta Jihudimei nunc Jerusalem kaidai khou kaniw laatow the. Kaniw laatow lana maansei 3000 ha mei nungc tei lunghlaic kan the. Mei nungc tei lunghlaic rap twmei kang khou ha kaniw rui na Ravguangc ma khou guang kamei lunghlaic changmei nunc ta rui tabui sw bo twmei kang khou kabangc liangmei verse khou tei kaniw tei latdiu tatmei nunc rui nsamloumei khou, phuam kariumei khou, tuzang kariumei khatni huayneymei khou lungh gutna bam khwan e. Aniu tuang ruanglat khou devotion ti hei lungh gutmei twna halou. Tiki devotion tuang kalingmei actual meaning tei zauc guang pi kang khou thu, tabui cho twmei hei aniu kathay kaluai dat khang, ningtow kaluai dat khang ge nai. Nami hei lungh gutmei twna ruanglat khou hallouna bam the. Kumna sei aniu tuang church guay rui devotion twna kawmei kummei ta devotion kaw bo tu the. Lauthuan tuang service zaihmei ganv khou guang kariu nung huayneymei ganv ti devotion the ki tingzin tu devotion ram mak khe. Irai zingbangc tei tu devotion ram mak khe. Women Society tuang service le, chabuan guay tuang service tei tu devotion ram mak khe. Aniu rui devotion kaw bammei thu lauthuan zaihmei ganv khou guang a, ravkai khou guang a, Ravguangc khou huayney kariumei tuang ganv tei devotion service twna aniu thu kawna bam khwan e. Kummei ki mei tuang kaw latmei khou rui aniu tuang panty khou ni phay suimei nai the. 3000 tei aniu suai ding the, aniu paapmei ding the, aniu ta kasiamh kathan da khou tu ti thu, Jisu khou guangmei ram, rambaihmei ram maek ding the twna lunghlaic parap twna kaniw ti hei Poubauhmei Jisu ta lwmlou the pi zaeng rui dui luplou rap khou thuakloumei laatow rap twmei kang khou mi kaguay hei devote swna Ravguangc khou gutna bammei tei Ravguangc tuang latkaeng le tiilou e. Devotion twmei hei Latinmei tuang lat khou rui na pakpatmei tuang riu asaekc how e. Devote twmei tuang latkaeng ha mi khou hylouna bammei VOVERE, vovere twna taw hei aniu Latinmei lat khou heikumna pa ni nai twna sa bam e. English tuang pronunciation hei kalang khat tina bam e, kummei ki Latin khou mi kumna pa o twna salou e. Vovere. Mei tabui ta sa tuang cho tw ki, mei hei Ravguangc hu khou latryan swmei bauc khat swmei de twna. Mi tuang bauc e tabui cho tw ti thu, tingpuk kandih rui thay kan diu ai mei swlou bam khwan e tw tha. Tingpuk kandih rui thay kan diu ai mi taanv mak bam khwan e tw tha twna. Ravguangc ma khou latryan swmei siang ding mei ding gutmei ti kum tuang e tw si. Ai tabui bammei mi thu sw pun de twna. Nang ai sw mak khe la, aguang kandih kai kan diu twmei kum aniu rui taw sa bam za ta. Ai mei sw mak khe la, ai sei zingbangc thei kan di de twna aniu rui sw bammei tuang ta. Nang rui samei chumhmei, nang taanv bam e twmei taanv chang pat ning e, nang rui taanv e twmei tei taanv chang ta ning e twmei thay nuh khang. Aniu rui siang ding mei ding kai ngammei tuang latryan sw kummei tuang latkaeng khou tei rui na devotion twmei hei guang tuang e dan se. Mei khang tei rui na ai theilou sa nuh the twmei tuang latkaeng bam khwan na mi tuang devotion tw bammei ha. Kummei kang khou sei hei aniu dictionary khou zauc nunc kang khou hei ardent, often selfless affection, dedication mei guay hei sinswna bam the, kat gutmei, tii gutmei. Google khou zauc twmei kang khou devotion hei zianmei, latpiumei, tarimei, swnimei ramh khat khang, maansei ganv khat khang, kalam mak khat khang, activity khat khang, mei thu ai sw mak nuhmei twmei hei ding gutmei ti hei bam bam khwan e. Kummei thu devotion ha, Jihudimei nunc rui sw bammei tabui cho, lunghlaicmei nunc rui 3000 rui swmei ha. Tingmik pum, apostle lat kathayna bam khwan e. Tingmik pum, guang a huayney kariumei tuang taanv khou tei fellowship khou tei bam khwan e. Tingmik pum, mania tak tu tuna tian bi bak lana Poubauhmei Jisu nang rui akhang theiclou tuang ning ni twmei ta, Poubauhmei Jisu rui theiloumei ta ningtow tan tana bam khwan e. Tingmik pum, kaniw tu huayney kalummei tuang taanv duan tei tagutna bam bam khwan e twna sa e. Sa e ha, ata thuaklou the tw nganv lana, mi tuang devotion ha, mi tuang vow hei tu zaeng sei la ngam mak tuang. Jisu Khrista ta ai lwmlou the, ata thuak palou the, ata kanlou the, sei thu ai hei ring puni the twna sa bammei ki, mi tuang devotion mataeng khou kum twna ai suai tuang. Devote sw ngam mak bammei kum twna. Lau thuanna ti ramh mak ge, service zanc ramh mak ge, devotion tw bammei. Devotion tw bammei nang le Ravguangc kakhou laa kamei tuang latryan tei. Sei thu tabui bam puni nang khang di the. Oja khat khou, satra khat rui guang than pui za the, Bible college khou, oja, Akumhmei thiak khou Poubauhmei Ravguangc le twna connect sw tan tan bam khang da. Akumhmei thiak Poubauhmei Ravguangc le twna ai alam tan tan ngam puni cho, dinclouna ro twna guang a samei kang khou azapu rui gay the kum di thu, duithuak ta khou kaneimei twna duang kei the tu ni. Duithuak kai rap twmei kang khou turian khou ti kai the, kai lana, azapu tei rui sa the, chungrim rey rey than tik thiakna bammei tuang duikhunc khou ti duang khou the. Tw lana khou nang lim kai tho. Mei dui lup pi za the, thau dat the. Lup kaluai da ro. Azapu rui sa the, zaeng satrapui lup kaluai da. Lup kai rap le, azapu rui na kaguang riang hei kabana na ku the. Dui khou rui ti thau dat mak khe, nim kalim kai the, kummei kang kamei thau dat ni the, muk the ki, muk thau dat ngam mak khe, kathiu la la pa ngam mak khou, kamei hei dui dapna, kagam ma, kadaengna sw thau pi za the. Tau mu kanna kan the twmei khou azapu rui na zay thau dat the. Kummei kang satrapu rui na, azapu ta sa the, Oza, tabui sw balun cho, twna ramh dina kamei kau the tu ni. Tabui sw balun cho, nang ata swluai nina cho, twna. Satrapu tei rui na, student tei rui na, oza ta, chamna tei rui sa pui kang khou, azapu rui samei hei, nang dui bang khou bam bam pui ganv khou, nang thiu la la ni tiki puan mak twna lang la pa ngam mak, kadaengna mei khou tei rui nuh tei tu thau lana thiu la la tow nuh khang, kadaeng bammei tuang kahawmei ta, ring khang nang karam gutmei tuang kahawmei ta, thiu la la tow nuh khang nang karam gutmei tuang kahawmei ta, Ravguangc ta ni mei tuang thiak khou tei kahaw o. Ravguangc ta ni nang ta ai kachuloumei tu ti thu, nang rui ata kachuloumei tu ti thu, nang kahuayneyloumei tu ti thu, nang tuang latkaeng pamei tu ti thu, nang ta thuanmei lu ai suanmei tu ti thu, ai bam ngam mak ge twna, nang rui thiu la la tow ngam mak pi ganv khou la tow nuh khang karamhmei tu kumna, nang ni mi tuang desires tei nang khou ti thau tho, Ravguangc tuang, Ravguangc khang twmei tei nang khou mei khou tei khaeng ngam makmei, bam ngam makmei tuang lungning tei ti thau khang kage nai e. Ravguangc le alam khou tu ti thu, mi tuang desires ta kaganv kathuicna naimei tei, na mi tuang desires tei nai khang, kahawmei tei nai khang, lungh gutmei tei nai khang, Bumaengcmei hum suang thau o. Bumaengcmei hum suang thau o, Bumaengc ta tii kap rio. Sei mi tuang camp khou guanglou kummei kaguay, nangniw Poubauhmei Jisu Khrista khang ding the twmei thay nimei hei, mi tuang camp khou rui tapatmei tang, mi tuang camp khou rui tapatmei tang, camp khou gut kamei khou le, tapat damei khou nang tuang character kalai mak, nang tuang lamchat kalai mak, Ravguangc ta nang rui tari bammei, Ravguangc tuang latkaeng ta tari bammei, huayney mak ngam makmei, thuan mak ngam makmei, kalu kala sasuan mak ngam makmei, huayney kalummei bam khou kariu mak ngam makmei swn tei, nang khou mi tuang mai tei chi suang nan thau nai. Jerusalemmei guay thu, mei khou tei gut re. Mi tuang church khou ta, zauminna zauc kei bi kang khou, kaniw hei kasiamh dat nuh lang nimei tuang lulung khou aniu hei lungc bam pi za ding ke twmei ha. Depraved people twmei tei kaniw bap ta the, aniu hei kasiamh dat nuh lang nimei nunc e. Tiki Ravguangc pana rui ringh khang de tuang kaneimei khou, aniu hei thuak paloumei maansei sw the twmei kaniw khou nai khwan e. Kathumhmei khou, aniu hei tau thu lungh gutna Ravguangc khang lunghmei maansei nunc sw ni the tin, devoted people tei kaniw sw e. Sei aniu khou ni, mi tei nai khang sw khou twna meic guayna ta kariatlou nimei tuang e. Ravchaptatmei panty khou lunghmei, Ravguangc khang lunghmei hei siumei ta nuhmei, siumei ramhmei, Ravguangc khang rui na ding kan de tu tha, ravkai sana guang zai ni tap thau kan. Ravguangc khang rui na kalung khou suang bammei tuang mai tei kanganv tangc a suang thau the tw bi kang khou, mi tuang Bible le phak pat mak ngam ni tw ram ge. Ravguangc khang the twna lungning ding pi kan khou hei, tabui bui bam the Ravguangc khang kalum huayney nimei tuang sw lungning tina khou guang kan ni de. Kum tana cho sei hei, aniu tuang phuamling kathuic khou meic nunc hanna bammei ha, pastor tuang pary simei rui cho, pastor khou ni bumaengcmei nai ta mana cho, members nunc khou ni mi tuang bumaengcmei tei suang thau ta mana cho. Ravkai ku gay khou tei pastor hei acting sw ni pi za lan cho, mi khou sei hei sakam swna bammei pastor nunc mpeyna nai the. Mi tuang pulpit hei, mi tuang bam hei, Ravguangc tuang ringhmei latrang ditmei bam e twmei phaan khang, mi tuang bam hei sei hei church mpeyna khou performance tuang stage swna bammei bam sei mpeyna nai. Sumna kha maansei ta khwam guang khang rui na, asei hei pastor nunc pary kahowmei khou rui luaimei khou chanui swna, kalingmei tuang gospel tei present sw makna bam bammei sei hei church mpeyna nai. Sei meic guayna ta kariatlou ni e. Guangna bammei kaguayna, aniu Poubauhmei Ravguangc khou rui guangmei bumaengcmei tei tisuang thau da kho, hun suang thau da kho, mi hei aniu tuang thau e. Na mi tuang mai tei suang thau kan e ti thu, Ravguangc tuang sarinmei revival tei aniu khou kai puni. Ravguangc hu khou aniu thuimei ramh e twmei meic guayna ningtowna sei kaganv nai bam khou aniu tuang panty Ravguangc khou silou kaluai da kho twna karianpui tuang e. Meic guayna khou Ravguangc tuang kanganv maekmei zauzian suaihiam tei naimei sw diu.